Jiem fin-saeng ninh dorh daux gaux. Ninh mbuo naaiv i dauh zungv wuov, ninh mbuo nyei jangc dorn, jangc dorn ga'yaauc fai gox ga'yaauc hnangv gauh muangx deix. Ninh mbuo yaac, ninh wuov ih hnoi hnamv daaih taux ziangh hoc ninh mbuo haiz oix ceix jienv mbuo sienx nyei mienh zipv buoz Yesu, weic zuqc sienx daaih lauh, zuqc hiuv daaih lauh, mv baac mv gaengh zipv Yesu zoux Ziouv yiem hnyouv. Liuz ih hnoi ninh mbuo oix daaih caux jienv mbuo, ninh wuov bangc norm ziangh hoc zipv Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo haiz hneiv gau. Mbuo oix buatc dauh dauh sienx Ziouv. Sienx Ziouv yaac gorngv mbuo sienx Ziouv naaic maaih qangx baav, mv zeiz bun cing gorngv mbuo yaac zipv Ziouv. Mbuo hiuv Ziouv yaac mv zeiz bun cing gorngv mbuo zuqc benx Ziouv nyei mienh. Mbuo hiuv, mbuo sienx, yaac mbuo zipv, zipv sienx mbuo cingv Yesu daaih zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Gengh zeiz zoux Ziouv yiem mbuo maengc hnangv. Gorngv ninh zoux Ziouv yiem mbuo maengc nor, ninh ziouc benx Ziouv. Ninh oix hnangv longc mbuo nyei maengc yaac sueih fih. Ninh oix mbuo mingh haaix bung yaac mv zeiz mbuo nyei oix, mv baac mbuo mingh weic zuqc ninh oix mbuo. Mbuo yiem haaix ndau zoux haaix nyungc yaac mv zeiz weic zuqc yie ginv oix yiem naaiv yiem wuov, mbuo weic zuqc ninh oix mbuo yiem haaix, mbuo yaac zuqc gorngv mingh yiem wuov, weic zuqc mbuo zoux ninh nyei bou, benx ninh mienh, ninh benx Ziouv mbuo. Hnangv naaiv gengh dauh muoc, ninh mbuo daaih ziouc zipv Yesu. Mv gunv ninh mingh zoux leiz-baaix caux jienv nqox 10 deix hnyangx aqv, mv baac mbuo mv gunv mbuo benx haaix dauh, mbuo baamh mienh naaic mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo Ziouv nyei jauv naaic mv zeiz mbuo nyei Ziouv nyei, mbuo hiuv Ziouv ndongc haaix longx, mv baac maaih qangx baav mbuo zuqc da'nqaang daaih mangc Ging-Sou, aengx muangx nzunc, aengx muangx nzunc. Hnangv naaiv nor wuov, gorngv taux zipv Ziouv nyei jauv nor, mbuo ziangh hoc zoqc hnangv, mv baac yie dangv jienv doqc mbuo Ging-Sou bun mbuo muangx. Liuz naaiv mbuo mangc sou 10 zaang yiemc 9 yiemc, mbuo hnamv daaih benx mbuo nyei, mbuo nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo hnamv daaih mbuo zungv deix zuqc guih daaih yiem jienv hnyouv Ziouv. Meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh. Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Hnangv nor gorngv, mbuo da'nqaang mangc longc da'jiex gaax, mbuo sienx caux jienv mbuo nyei jaa-dorn, mbuo mingh zoux leiz-baaix, fin-saeng zunh doz, jiu-baang doic zingx mbuo, buatc ninh mbuo sienx nyei jauv ziex ziex nyungc gauh zorng-zengx. Ninh zungv nyungc mbuo hiuv daaih, mbuo i dauh yaac hiuv duqv gorngv, mv deix jauv naaic mv zoux bun mbuo gengh benx Yesu nyei mienh. Ih hnoi ninh mbuo haiz gorngv yie gengh oix benx Yesu nyei mienh, bun Yesu zipv duqv, bun yie zipv duqv, oix nanv buoz caux Yesu yiem hnyouv, bun Yesu benx zoux Ziouv. Mbuo yiem naaiv ninh gorngv, wuov Baulo gorngv mbuox loz-hnoi nyei sienx nyei mienh, maaih deix gaengh sienx nyei mienh oc. Liuz sienx nyei mienh daaih zuqc zipv, mangc daaih ninh zipv nor gorngv se gorngv meih nyei zuiz-mienh. Se gorngv mbuo mv maaih se gorngv joux waac, se gorngv mbuo zuiz nyiemc mbuo sienx mv maaih hnyouv eix leiz. Mbuo norm hnoi zuqc nyiemc laengz nyei. Wuov, nyiemc haaix nyungc? Ninh gorngv Yesu zoux Ziouv. Mbuo henh gorx Yesu, Yesu, Yesu hnangv. Mv baac ih hnoi mbuo hnyouv yietc sienx, mbuo nzuih yietc nyiemc aqv, mbuo mv bingx mienh aqv. Mbuo mv nyaiv Yesu zoux Ziouv, zoux daaih yie Ziouv, zoux yie nyei Ziouv. Ziouv naaic se Yesu naaic mienh mv sienx benx Tin-Hungh. Mv baac Yesu naaic ih hnoi mbuo zipv duqv gorngv ninh mv zeiz guai mienh hnangv. Yesu naaic benx Tin-Hungh. Ninh dongh zeix lungh zeix ndau zoux Ziouv. Ninh daaih benx Yesu, benx maaih mienh lorz sin hnangv mbuo nor, weic zoux nyungc zeiv ziex nyungc weic mbuo, yaac setv mueiz yaac div mbuo daic. Mv maaih saeng-kuv div mbuo daic duqv. Mbuo nyei zuiz, yie zungv nyungc-nyungc haih div mbuo daic duqv zuqc hnangv mbuo nor. Yesu se nor, ih hnoi mbuo mv zeiz fungc. Mbuo sienx Yesu camv nyei, mv baac maaih deix baav mbuo sienx daaih mv nangc zuqc Ging-Sou gorngv wuov, zuov haaix jangx mbui haic nor naaiv. Yesu zoux Ziouv se nor, mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, Ziouv maaih i norm eix leiz. Hnangv gorngv biauv-ziouv hnangv, cie-ziouv hnangv, laangz ziouv hnangv wuov nyungc eix leiz. Yaac Yesu mv norm Ziouv naaic hnangv Tin-Hungh, Yesu nyei mbuox. Yesu ninh mbuo heuc Ziouv, loz-hnoi yaac heuc Ziouv. Yesu yaac dongh loz-hnoi daaih Tin-Hungh yaac heuc Ziouv. Ninh yaac zoux Ziouv, Tin-Hungh yaac ih hnoi yaac zoux mbuo nyei Ziouv, maaih I^maa^nu^en. Ninh gorngv meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh. Mienh gorngv sienx Yesu naaic sienx haaix nyungc? Mbuo haiz mienh gorngv sienx Yesu, sienx Yesu, sienx naaic Yesu daaih maaih dauh mienh hlo nyei, zoux ziex nyungc longx nyei jauv hnangv, daic yiem ziepc nzaangc jaax nangh daaih, deic zuqv nyungc-nyungc. Mbuo yaac cingx sienx mv baac jienv jiex naaiv se wuov deix zuqv nyungc-nyungc mv maaih daic. Sienx Yesu daic mienh, mienh camv mienh mv sienx Yesu daic. Deix Ging-Sou gorngv jienv haic, Yesu daic mingh, daic mi'aqv, daic ziangh mi'aqv. Maaih deix gorngv Yesu panh nangh, tov ziouc panh nangh, bun cing gorngv mv daic ziangh. Meih mingh, muangv mingh, hnangv wuov miev, mbuo hnyapv daaih liuz, mbuo buatc jangx nyauv nzengc nqaai nzengc mv baac mbuo laaic duqv ninh daic mi'aqv. Mv baac za'gengh ninh mv daic, gorngv maaih ndorn maaih nie, naaiv zunc nyei nzungh, aengx fingv jiex daaih, aengx panh nangh jiex daaih. Baac Yesu Ging-Sou gorngv mbuo nyei gengh daic liuz aqv. Maaih deix mienh mv sienx Yesu daic, mv baac mbuo zipv nyei sienx ninh daic mi'aqv. Ninh gorngv meih ziouc duqv njoux, mbuo duqv njoux nyungc, yaac mbuo sienx hnangv naaic nor, mbuo yaac zipv hnangv naaic nor, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Sienx Zingh mbuo ziouc duqv njoux aqv. Da'ziepc yiemc ninh gorngv weic zuqc meih mbuo longc hnyouv sienx, mv zeiz nzuih hnangv, longc hnyouv sienx nzuih mienh, hnyouv sienx nzuih mienh, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Horpc hnyouv zuqc horpc hnyouv duqv nyanc. Mbuo maaih mienh camv mbuo mv caux ninh horpc hnyouv. Gorngv yie mbuo nyei nzuih nyiemc meih zoux Ziouv. Ih zanc yie mbuo nzuih nyiemc meih zoux yie mbuo Ziouv. Yesu se ziangh jiez Tin-Hungh. Meih zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Yie mbuo sienx yaac zipv meih daic weic yie mbuo. Meih yaac Ziouv Tin-Hungh bun meih aengx buo hnoi bun meih daic wuov nangh daaih ziangh jienv. Ih zanc mbuo tov meih guangc mbuo zungv nyungc zuiz. Yaac tov meih bieqc daaih zoux Ziouv yiem yie mbuo hnyouv, dorh yie mbuo yietc liuz. Laengz zingh oc Ziouv aac. Yie mbuo hnangv nyiemc yie mbuo dorngx, yaac nyiemc meih zoux Ziouv. Yaac tov meih daaih zoux Ziouv yie mbuo maengc. Yie mbuo hnangv daux gaux yiem Yesu nyei mbuox. Aamen. Charlie, you turn on the mic. Yie mbuo Richmond loz wuov baaux nzung lungh ndorm daux gaux nyei jauv taux naaiv liuz hnangv daaih mbuo yietc zungv haiz mv duqv bun, mv duqv bun yietc zungv mangc tov zuiz camv, mv baac meih mbuo caux jienv yie mbuo baaux oc, dongh mbuo haih wuov deix nor caux jienv baaux. yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv. Ih hnoi hnyouv gengh maiv njien-youh, weic zuqc yie ganh zanc Ziouv nyei